Wel, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni fan hyn ynghylch y gwartheg. Mae'r gwres yn dambaid, stadlu yr un mor boeth, mae rhai gweud. Y brydiau cynhenid sydd yma ar hyn o bryd, mae'r Byrgorn dal wrthi, mae'r beirniad yn cael tipyn o dasg fan hyn, a mae yna ddiddordeb mawr o amgylch y cylch. Pob un wrth gwrs yn feirniad answyddogol. I chi di bod yma, you've been here a while. Who's going to win this class? Wel, rwy'n mynd siŵr... Wch chi siarad Cymraeg, mae ddrwg gyda fi. Pwy sy'n mi ennill te? Wel, rwy'n mynd gwybod newid drofyn yn rwy'n awr a gweud y gwir, mae gwartheg bendigedig yw fel yma. Yn dos e unrhyw un yn sefyll mas? Wel, o'n i'n licio uwch un o fe mynd hibo fan hyn nawr. Yr un froc yma? Ie, rwy'n mynd siŵr pwysau hi, ond maen nhw'n werthu gweld nhw syfad a fi gael I gytre. Mae yn fywch neis. O, Tom Pencraig, siwr I chi wy'n abod y gŵr boneddig ma. Chi'n weddol, Tom? Ynwch mae'n rhowch yn off y munud. Pa un I chi ffasio? Yna I dwi'n bach dyn, dwi'n ma fori o sgatau ddale. Os ydwch chi ddale, fi'n gwybod yma hwnnw dod fyd. Tom, os rhywbeth I dal eich llygad chi? A ni nhw I ddod wi fyd, Ifan, mae'n ddrwg gen I. Chymod, nawr rwy'n dechrau watcho nhw, ni wedi mewn, watcho Irwel, da Irwel. Un llwyn Hywel, chi'n nabod y teulu? Be sy'n yr un goch na? Yr un goch na, drof yn co. Dim ond esyll, dim ond ti'n gweld, mae esyll chan. Ie, yr un goch dywyll na, mae'n fywch neis. Adi, fywch neis. Slaben o fywch? Adi. Wedi cael wsno dda, wsno dda yna. Gred Yorkshire, so, do. Gewn ni weld siwr eithi? Ie. Edrych mlaen I weld yr eidon dyn a fori. A sacrwn I ddal. Wel ie, nawte. A wyt ti siarad Cymraeg? Pardon? Do you speak Welsh? No. Na, ti'n mynd siarad Cymraeg. O le ti'n dod, where are you from? Pardon? Where are you from? England. Whereabouts? In Essex. And who's going to win this class? Which one's your favourite? Probably the roan cow with the roan calf. Beautiful cow, isn't she? Yeah. Beautiful cow. Very strong class. Enjoy the Royal Welsh. Thank you. Diolch ti, boi. Thank you. Reit, wel, mae pawb di cael gweud I gweud fyna, Brian. O'ch chi'n cael cloncad fach fyd fyna? Wen? Wel, ie, mae'r crwt bach ifanc na'n lwcwr fywch ffroc na ar llo honna. Chi wedi weid gynnu yr un o wedwch chi, os na fydd hi'n gyntaf, fydd hi'n ail. Bydd, ie. Mae'n anodd yn dwi, mae'n anodd. Wel, dim ond, mae'n twyndo, mae'n lan i'r judge. Mae'n twyndo pwy teip mae'n lico. Oedd e'n nabod I deip. Wy'n credu bod e. Mae wedi tynnu nhw fewn. A Buwch... Efe Buwch Lyn Hywel sy'n ystaf... Ie. Dwi'n meddwl mai te. Buwch Esyll a Geraint Price. Price and Evans, Llyn Hywel sydd yn y safle cyntaf yma. Ar un o bryd. Os gewn nhw hwn am bythefnos, 10 diwrnod fydd wedi bod i'r teulu, ynddo fe? O, bydd, wara teg. Mae dan o ryw siwad 8 o anifiliad na eddi. A maen nhw I gyd werth I gweld yn dyn nhw. Wrth I Mr Barrett o South Wootton yn Swydd Norfolk. Pwyso a mesur. A fel wedwch chi, os na fydde'r fywch roc yn gyntaf fydde'n ail, a fel ni ma hi ar hyn o bryd yn yr ail safle ma hi. Ddim cweit gymaint o fywch, ond mae'n dibynnu beth mae'r beirniad eisiau dweud. Beth yw I deipau? I fi, nawr mae'r un froc yn teip o fywch dwi'n lico. I chi? Na'r teip sydd â fi'n unan. Ie. Ond mae rai mawr yn ychan ennill. A'r un beth am o ti war ar rygbi, mwyaf gyd yw chans ennill. Ie, ti'n gol gwir. A mae'n edrych unwaith yn rhagor. Mae felly wneud yn hollol sicr o'i benderfyniad fan hyn, ond... Ac os fe ddilunodd e'r fywch broc yma, reit rown gynne. Hyd mynd hyn. Doedd yn tynnu ligad o ffi. Mae'n ôl Tony chanol hi. Ydy. Nôl a rhwng y ddwy. A hwn yn benderfyniad anodd iawn. Ydy. Mae'r ddwy yn eiddi fe. Ydy. Mae'r ddwy fywch yn eithriadol, mae rai gweud. Mae'n edrych. Dwi ddim yn gwybod beth I wneud, dwi'n yn siŵr yw e. Ydy. Mae'n cael tipyn o dasg fan hyn. Dwi'n siŵr bod yn adeg e siarad ar wynol. Jyst I gael un gair bach yn dyst. Ie. Mae'n rhaid I law ar unwaith eto. Ac yn mynd nôl tu ôl. Fydde'n dipyn o ddrama petai yn I newid nhw nawr. Dwi ddim wedi wneud hynny yn y dosbarthiadau blaenorol. Na di. Mae e wedi stico ati, mae wedi bod yn dda. Chwarae teg. Ond mae yna chydig o amheuaeth yn I feddwl ar hyn o bryd. Ydy. Ond... O'n i'n meddwl bod wedi gwneud I penderfyniad. Na, mae'n chwarae da ni. Mae hwn yn cario un anodd dda, Colwr. Mae e jyst eisiau tynnu ddim mlaen chydig bach. Barni o Cain. Fe'n gwneud job dda fyna I... Na, mae fe'n hapus. Mae fe'n hapus. Ydy. Ar ôl pwyso a mesur am hydoedd. Ware teg. Barni o Cain yn derbyn y garden goch ar ran
teulu Price a Evans, Esyllt a Geraint Price, fferm Llwyn Hywel, Ger Llanilar, wedi mynd ar garden goch. A mi ai draw yn sydyn at Esyllt, achos fi'n abod Esyllt yn iawn. Oedd Esyllt yn ysgol da fi. Yn ysgol uwchradd Tregaron. Ola, Stewart Peter, gai fi'n fewn yn sydyn, wrth gwrs, diolch yn fawr, Peter. Esyllt, gai ddwy'n ti ma, Meiliad. Wel, llongorchiadau mowr i ti, Esyllt ma. Diolch yn fawr i ti. Wel, am Fuwch, mae hon yn Fuwch arbennig. Gwed tyme bach am y 10 diwrnod diwetha yma? O, mae wedi bod yn hectic Ifan. Ni wedi bod lan yn y Yorkshire i ddechrau, wedyn trefeili nôl lawr i fan hyn. So yn y Yorkshire fe gath i female champion, reserve overall, a oedd un yr pairs gorau hefyd. A mae wedi dal i thir fan hyn, wedi ennill Sioe Aberystwyth hefyd. Odi. A mae'n mynd mlaen nawr i bencampwriaeth y Byrgorn nawr yn dyfynu erbyn y tarw. Bydd heddi nawr, so gweithio rhoes i bysedd fan hyn nawr, bod i'n ennill y female gyntaf nawr. A beth yw hanes y Fuwch ma nawr? Beth yw ei oedran i fe chi sydd wedi magu hi neu beth? Buwch 5 oed yw i, mae pedwerydd cho nawr. Prynon iddi yn Sterling yn 2018, wedi cael tarw. Oedd hi'n lloian 2 flwydd oed, a mae wedi dod â 4 hythyr, cho hythyr iddo ni. Mae'n breeders caw hefyd, mae'r hethro gatre, mae'n twli'r stamp te. Mae hi yn Fuwch arbennig, gwedi'th o ti, sim dwywaith yma, a pan mae allan yn y cylch, pan mae'n dechrau symud, i fi fyna mae ar ei gorau pan mae'n cerdded ac yn symud. Odi, mae eitha stylish bod ynddo fe, mae o Fuwch ifanc, mae digon amser dau to i ddod llenwi mas to fel ynddo fe. Esyllt, adau ti fynd, wy'n gwybod bod y bencampwriaeth nawr yn erbyn y tarw. Pob lwc i chi, llongorchiadau.